mah ya. Sumpek banget ngeliatnya kayaknya nih. Ah, repot yang sepotong. Duit orang gablak kalau begini nih. Mana nih duit? Kotor amat tuh bangku. Ya, rokok tinggal sepotong. Kopi gue udah habis. Ini udah gablak kalau begini nih. Dapat lowongan gawe, orang diterima-terima juga. Udah ngasih lamaran, sono lamaran, sini lamaran, apa baik persyaratannya banyak banget. Udah tahu gue udah gablak ijazah, tanya ijazah, orang punya ijazah, disuruh ngeluarin duit, memudahkan amat. Gitu gue gablak, boro-boro ngasih dia. Gue mau begawe nyari duit, bukan ngasih duit. Nah, kemana ini? Bete dah gue jadinya. Ngopi bang? Kagak pok, cuma numpang duduk doang. Kalau mau duduk mah di rumah be bang, jangan di warung ribet-ribetin baik. Buset ya Simko, orang numpang duduk doang enggak? Kayaknya orang boleh pisan. Hah. Buset pergi, saya ngomong begitu doang, adat udah digedein. Lek, wait, ini mana lo? Ya biasa be, gua masih carian. Rumah gua yuk. Ngapain? Udah be ke rumah gua yuk. Ya dah. Hah, pegel gua. Lu ngapain nyuruh gua kemari? Ya kemarin be, nemenin gua ngobrol. Ya, ngobrol doang. Lu kopi ora ada, rokok ora ada, bagaimana sih lu? Ya. Ini orang kantor duit begini. Kosong kantong gua. Lu kosong mulu, kapan adanya sih? Tahu sendiri kan gua orang begawe. Kemarin bukan lagi dapat lowongan kerja lu. Belum keterima. Ya, gila. Malah gua disuruh bawa ijazah, tawan gua ora gablek ijazah. Sogok be pakai duit. Itu gua suruh nyogok pakai duit, kalau orang punya ijazah katanya. Suruh bawa duit segini. Lah, kawan gua bawa kayak begini, suruh nyogok. Duit dari mana tahu gua? Ya kalau ada duit lu sogok-sogok ya apanya lu sogok? Gua kira pot jamur kok sogok. Nah, lu sogok doang begini nih, sogona nih. Iya, yang gimana tuh? Lu suruh nyeduk kopi. Gimana katanya sih lu? Rumah-rumah lu sih. Lu ngapain gue yang nyuruh nyeduh kopi? Ada gak lu yang tuan rumah, sediain gue nih. Gua kirain mah lu mau beli gitu, warung, baru nyeduh. Lu juga sama orang ada duit. Ya, sama juga bodong kalau begini mah. Terus gimana nih? Ya, rasain deh, rasain. Ya, kayak udah gue pergi lah. Gila, Gue nemenin lu. nemenin deh, gue dulu di sini ngobrol-ngobrol lah. Ah, ngomong doang sampai mau rokok rada, kopi rada. Nah, gue pergi belah. Ada gua punya kali mah. Nemenin lu lah. Buset, temen kagak yang mana gimana? Kalau gue geboknya begini nih, boro-boro nemenin, lawan gak ogah nemenin gua. Nemplok gak ogah ini? Mana nih ya gue nyari duit? Duh, pusing, pusing. Wajib, wajib. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.